Plan Internasionál Timor-Leste koopera ho Asosiasaun Halibur Matan Defisiénsia Timor-Leste no Arco-Íris Timor-Leste fasilita formasaun ba jornalista hamutuk na'in 23 husi plataforma média komunikasaun sira kona-ba utilizasaun termu inkluzaun sosiál bainhira publika notísia iha ida-idak nia média. Kuarta-feira, iha loron 25 fulan Juñu tinan ne'e, funsionáriu Programa Inkluzaun no Ema ho Diversidade, Egas de Souza, esplika, ho formasaun ida-ne'e atu promove padraun direitu umanu internasionál liga ho asuntu inkluzaun nian ba jornalista sira hodi hakerek informasaun tuir terminolojia ne'ebé loos. No matéria espesífiku ne'ebé aprezenta durante formasaun ne'e maka kona-ba asuntu ema ho defisiénsia, inklui ema ho diversidade LGBTQ+. Portantu, partisipante sira la'ós simu de'it matéria iha formasaun ne'e, maibé halo prátika kedas hanesan hakerek notísia kona-ba asuntu inkluzaun sosiál nian. Di'ak, ita-nia objetivu husi treinamentu ne'e maka para ita atu sensibiliza funsaun sira ba kolega jornalista sira, oinsá sira mós bele komprende terminolojia ida-ne'e mós utiliza ba kolega sira ne'ebé hanesan defisiénsia no komunidade LGBT+. Oinsá mak bele uza termus ne'ebé loos hodi bele komunika ho komunidade sira. Ne'e ita halo durante loron rua. Partisipante husi ita-nia atividade ne'e ba loron maka ita bolu konvida ita-nia maluk jornalista sira husi hanesan RTTL, SBT News, GMTV, Jornál Independente, ou Rádiu Komunidade Comoro, entaun sira partisipa iha atividade loron ne'e, hamutuk ho ema na'in tolu. Hanesan ohin ko'alia, primeiru maka sira hatene uitoan kona-ba terminolojia ba ema ho defisiénsia. Entaun, tenke hatene didi'ak kona-ba kondisaun, situasaun, uza terminolojia ida-ne'ebé loos para nune'e ita-nia maluk sira defisiénsia labele sente hanesan diskrimina sira. Ita sira maka matéria sira kona-ba SOGIESC. SOGIESC ne'e rasik ita sei hatene, ita sei fahe ho ita-nia maluk sira jornalista kona-ba SOGIESC ne'e, kona-ba ezisténsia ka moris komunidade LGBTQ+ ne'e iha Timor-Leste. Oinsá maka ita bele respeita no valoriza sira-nia ezisténsia ne'e rasik. Sira sei mai partisipa loron ne'e, além de matéria rua ne'e, matéria terminolojia ba ema ho defisiénsia, LGBTQ+, ita matéria sira ne'ebé maka ha'u sei fasilita husi ita-nia fasilitadór sira husi Plan Internasionál. No inisiativa husi Plan Internasionál ne'e di'ak tebes, no labele para de'it iha ne'e, tenke kontinua halo sensibilizasaun termu inkluzaun sosiál ba sosiedade sira seluk, hodi komprende no bele tau iha prátika iha sira-nia moris loroloron. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.